Mae Eurig Jenkins I fi, ffarmo yn Pentrefeli'n Talsarn, ger Llambed, mentor efo Cyswllt Ffermio a Arbenigedd mewn Llaeth. Mae ni'n godro 400 o dda a lloian y gwanwyn fan hyn. Pan fi ddim yn ffarmo, sy'n dal beth sy'n mlaen. Joio wac, cwrdd â'n y ffrindau a fel arfer, gwbl o beint. Fel diwydiant, i fi'n gweld lot o problems yn y diwydiant I ddod. Mae TB ydych chi, mae ydych chi single farm payment, mae'r ddoi bwnc na yn mynd I wasgu'n galed ar y diwydiant. I fi wedi gwneud yr camgrymiadau. Fi'n gwybod sut mae pethau'n gweithio, fi'n gwybod pethau sydd ddim yn gweithio. Ond y fwy na dim, chybod, I fi na I chi bownsio ideas off. Os I chi'n meddwl, oeddi hwn yn good idea neu bad idea, fe gallai helpu chi I falle ddod I benderfyniad byddai'n helpu chi ar diwedd y dydd. Chi'n gwybod, yn anffodus mae'r industry wedi mynd mor advanced I beth yw heri a mae'n gwneud camgymeriadau yn gostus i'r bocied bob tro. So, os da I helpu chi I avoido rai o'r hynna, dden ni'n mwy na hapus bod fi wedi'n cyflawni beth dden ni moyn helpu chi I wneud. Gyntaf chi wedi seino lan, chi'n cael hyn oriau, a wedyn byddai i'n dod i'r ffarm, a mae digon amser wedyn I gael 2 neu 3 sesiwn mewn yn gyffyrddus a cymeryd o fel ni. Fi'n annog I chi os chi yn meddwl yn byty rhywbeth, mae hwn am ddim I chi gyd. Sa'n fi gael am ddim, sa'n brynu e.